itu na dalam sogan channel lo kakai itu kaham tongnya amu kaham no lo kau asal kau emang mama mikirnya an mama samtang tong ke bang angka mama na naik tong ni di por batu tam kah batu tam tong kah an mesti sekai miring mani satu nokon na angka angka rasul ma tong kah itu na kaham tongnya kang tahu kan mokol bagi sus tong kai ko an mokol botar cemen sakau kula hai angka tangga dokter thangmani munjana biti roke dati muni thangka muni kuburi thangka pati thangka ta angka tabu kisi botar hai tong amo komi ka aste komi tong an basa hai mol cheli tong ni tin ke kisa blok khanya siwana onek din ka blok khaje gya ba khanya din blok khanya tong muni angka tabu khai kan basa tam ko tong hai iko nó cao cho là ăn bữa sau bây giờ là cô là thay mấy xe cô là thập là bóc cái đi rồi bên này sẽ tính nhàng cái nào người ta bung bung từ chỗ cái một số cái nào một thứ bay máy đọc tôi sẽ bị cái phòng này thằng đi bỏ đi xong nè cái máy thì sẽ mà là sao nữa tao hỏi chơi bê khác máy sẽ bay tao bung cái xe đọc lấy cho nó cái mắm vậy con mắm á trồng bữa xí là sao cũng một tàu một suy trồng à cái tin cái কিছু মানুষ কুচং মানে Flipkart ori order mase pura receive ang s mase em sopai cái fitting dia cái tin kisa bazar thangai fitting khanya tongmani cái tin bazar thangana bazar thangai nai hegena gaw sarang tin naya han tong sta kalai an mokol hamiang nge cái topin an mokol ke de kesi no kesi bi man hamui thakai le bithi cham banyo angka wan sukong na sarang sama nai ang tang shopping khali han tong hata angka se mokol hamui thanga angka ta bukte sa agi angri paiman tongta angka ri no ongko oi sunamoi mane ri fitting khaje to pala paisa kai pun fitting khaje ga angka amno no sumchina hini tong khata bakawan so engke nai ngi na bazar ri ka hamro gano ri ka hamro no khangka pai phan na na kaian hi tong khata bakawan so engke bazar thor malas ne ano bisa jo la paklang to kha bazar thana jong ta kha bazar thang tong lama himi jong उसको तितलांग लिया साइजो ना बरो का उसको रिचाक लिया गबा आन बागे हिमी थांना दङ एकसे हिमी जमनि मा गारे मा गायोता दा के कालि फिन खाय तो हायका लेक्सो का हिमानि आन मगल बखि खि सिजाबि दं खवासो हायो को तफिन आगिन छले किसे कमे खाय के बखिसे थाना दङ सामरो नां दङ गबा गतिनि आन मामान बाताव नपुरखसे तागन दंमानि ताबो हिमी मा खा हाइन गुदु गुदु खारो बे सिजागेराव गङ गबा ngapa nak periksa tarik ni sung ni besar nana ni kita bang bahas tentang permalah siapa asal mah angkai bunyi olah gari upali hati kita ambil ni khas asta yang nak apa je berlai jauh bersih kelar apa bolak nanya saya apa berlai sih po makar nazar musnya po tahu kakek lama himi jangan lihat mulai sa jam ni soalnya tu ini gari kalau pakai awak dah pun gari kau aja tahu gari kaya gina kan nasi gari pali ya nasi kali kurang di korbat tam kakek gari terkia masa pun kan dah tam sing bukan gari kurang para sing sab tomni bal thang malas ne pelia yang phaya chile sukka उसको तिमा बंग लासि दं ना हारि सिन बाय गारसि करे खेतिनि मा थांगा लागा नाव मा फेरसिने आलो ना तांग लगे मुसरो डाबल स्टैंड ना दुई माने थाजिते र जागा मोले Panca seperti dos tunggu gua am saya dar tam kan ger kesal gitu na yo hey go ya Ustaz kan dia kata Ustaz Jaga be rasa sekarang nanti yang tahu kamu sih ya kis-kis le
garun thakamun tabo rang biste edi kalang thusa kabono ebare botong thusa kha busuk ma khasa khasa saka dara rang biste kalang thusa scooty sinam rojaman bo ah thangka dara tabo hangke sung rirok payanai tongmani iko rirok kaisa na thosuk rian mate khe ang kun pan tre sung sagya borok na pan pai dini log rima tongkha borok na thokjagya nang tongo hangka ang mong na thokjagya ang borok pai liya hangke sung tabo hangke matai omo khe bisong gonjo bisingni matai yango garo matai rok nukha ba kisa khulumui rok thangana hinai tei matai rok nuk khebo khulumi rok thang hangka ang tamna hingjago matai rok nugi tongai hangke khulumui thaisina hini haibra ang baza thangmung brung matai rok hangka ang somoi khulumui rok thango ta tap khiya thek sui matai o thaisinai ang makhang rok sui bukur rok chakor bui nyakha tabo hangke bukur rok chakor bui juta kai thaisinai juta hangka ajaga kalang thanai haiba to kai thangra kha tabo hangke tabo hangke sung thaka matai khulumui hanai bobo ya thaya rok makhang rok sunani bobo na bobo khulumna thaka tabo hangke matai thaisinai ang matai khulumui nani matai khulum thangui tongo matai khulumbai malai sinai tabo khe ang matai khulumna thangui tongo matai khulumna thangmasa rang langjak liya moi rang teusinai thangnai tongo tam copyright khlaina bagui ang ko khaliya aro gan rok copyright khlai man hinui gaboni voice recording marka ro amkha rang bongni rang tonjanai boyong ta hingke tabo hingke rang nai tongo rang naui thaisinai tabo khe aro rang rok kisi misera nangbula buchutan rok bai hingke nijibo maro bula hingke tabo hingke rang rwnai khulumui thangka borok bangmani ango matai o mang bir ta hingke kamchwlwi rok asok painai kwrwi tabo buchutan khulumui thangma khe tabo khe ang khulumnai tongo tabo ang matai khulumui tongo matai rang rwkha khulumui tongo matai khulumbai mai malai sinai tabo khe ang matai khulumbai khe hingke matai khulumbai batasa sarwnai tongo tabo khe batasa sarpai khe hingke dokati rok songna nangbula tahonba niji nung nukung bagui niji bwsabwtui ni bagui no to kisu ma khulumo bobo ani baini bwsajogo khulumui tongo tabo khe matai o bobo sikala phano khulumo ang bo khulumdi hinjak hingke bobo khulumkha tabo hingke ang dukati songna hinui tongo hingke tei kaisa tongo aro khe shiv mondir tongo shiv mondir phunukha na amo khe shiv mondir o hingke kunpan khainai kwrwi matai o mangsi rwjak se jotono aro mangsi puji oro pujinai se kwrwi tabo khe ang matai khulumbai khe hingke tabo khe ang dukati muitu songna nai tongkha tahonba jotono songna nango wngkuna nango jotono manina nango jotono mani o matai rok no mani o tahon maniya khe bai nija nija nukung nija bwsabwtui nijili tahon mahai niji bwsabwtui ni bagui uansukgui no matai rok ma khulumna ta hingke ang bo khulumui ani bwsa kaham kwrwng tongthung ma khulumkha tamo borok suk rok tabuk kwbangma berma rok phai tongo hingke amo rok katir thungani bwsajak no hinui tabo khe ang mombati rok sogui tongkha mombati sogmani bo borok kwbangma tei kaisa ongko khe ang hapli achaka hingka kaisa matai kaimujaga hingke oro khe asok borok kom oro no soksiwano oro no puisiwano matai bo jotono kaisa bwla hinui oro no kaisa jaga no soksinai hinui soka gara khe tebo haino usikis palaya ma hai haino borok bangmani oro hingka khe borok bo kom hingke tei sithop thanda jaga amtwrok ongkisa hamjago hingkeba tabo khe ang sajai dukati songnai tongkha mombati khe sogui paipai khe tabo khe ang dukati sogui tongo chop sakano sogui rwsinai buibo sogui mani haino ligilagai wngjak pura hingke ang bo sogna hinui tabo khe khamrui tongo khamya ang tongkha tang jani tabo khe sogui tongo ang dukati sogui paipai khe dukati khamya tamjani kha tini aro sogui ma rwkha ang dukati khamya wngui paper rok haino ligilaga paper rok khamui kun rok to ongkoroknai hinui ang paper rok no rwima rwkha kirui side ke alke beyang dosa beyang khamui rok phano wngui thana sini ang paper rok no rwima rwkha noriya khe bobo soksinai tabo hingka khe
bo soka ang bono sok din saka bela ke bo soka ta bong ka ke songnar bo nango ta hamba jotono mane nango bogwan no mane nango ambo ke bon ke sami saka na deng lo shu ka de Yo thọc tông square. Set cái sợi đó. Bây giờ có chút bảo liang rắc súc này đấy. Liang bức lối là hết. Liang súc ang ka sami sa thai đấy. Sami sa kana sami sa bema lo. Bây giờ phải mang liang súc ang ka ta không có cái stress khai nha chồng hả? Ăn mắm cái tam cái thứ chồng hả đi? Bin tùy vào tao ăn thằng chồng. Phải mà giờ 와서 봐야. 저리 저기 따면은 너희 먼저 와서 기다리시는 분한테 여러분도 할 거. 안 부서서 군딩만. 이거 하려면 부서서 군디 every. Tatahnya, itu nak horkaham. Tin bagian blog asal nungai, itu nak horkaham, kaham itu senai beje itu nak.